তিনি Tipra Motha CWC ni Prakta Adong members Party President Brahmunang Vijay Kumar Uncles Brahmunang Mebar Kumar Jamatia Tayang Sakbaitang CWC ni decision ni Bishintin Osun State Election Commissioner Memalakya কয়েকটা ইস্যু তোমার খুব ভাইটালস খুব ইম্পর্টেন্ট ইস্যু উনকা Panchayat election 3-star Panchayat election বা 3-tier Panchayat election খুব শর্ট দিন নাই বাট ডিউ টাইমস উনকা জুলাই মাস the first week of August most probably 3-tier Panchayat election নাই State Election Commission already abonatui prepare unka final electoral rules of publish like so the election commission is fully prepared to announce the date of the election of 3-tier Panchayat. The 3-tier Panchayat, Gram Panchayat, Nagar Panchayat, Jala Parishad. All Zoravana simultaneously, Sini village committee election, Tabu Narok Saimano, 587 village committee already defunct. Abonek paralyzed, Hunil Singh Saimano, all development activities, village committee election in Bishintui, developed Hajan and Bagay, Abo. Constitutional kaisa institution. Gawa gawa sung Simon more than 2 years already passed nga je election khaija gya. Kama election khaija ka. Obonati dakti election khana bagi high court point to case khaija. All cases are now clear and disposed of. Okay, tabu state government tai kono problem kari ga je village committee election khaina bagi nai. Lesson Simon je normally election commission ni 5 years ni bisingo any election general election mandatory election khaina ni romni parliament election lok sabha pan hundi state legislative election pan hundi every 5 years of mandatory by election go every within the 6 months of the vacant of the concerned seat ba constituency lok sabha or nini vidan sabha ni Katabu sini ADC bo duita constituency tongo kaisa Mandai Pulinpur ADC constituency ta kaisa Bulai Chambahar ADC constituency or 2 constituency already 1.5 years elapsed singtanga ba singtanga tabu election khaije gya morono kur point singtini election state election commission thaneo thangai nai sing memorandum kaya submit khlekya o point ro o jagate kaya tongo je ADC ni election romni village committee election nini kobangma jaga non ADC ni RD block khlaijago thangene counting rongo jemon Dugli block there are 3 numbers of ADC village election ni counting go kaborno ADC ni bishingo counting khanen bagine chung tini demand to bo chung sini memorandum bo abono tongkha tarak jaka take a point tongo je there are numbers of illegal migrant they have already enrolled their names in the electoral rolls obo tongo Nini Komla Sagar Botongo, Koma Assembly Constituency. Recently, Kaisa local dailies leading local dailies published like Asker Proyecto. Specifically, Komla Sagar Assembly Constituency in Kokno Borough published like Abai Kama Tongo. Abo high illegal migrants of voter Talika or Pore, Vivino Nini relevant documents of Ulo obtained Clive by Accord Clive. Awake, our national security viewpoint of behind a black and threat. Oborno Sungtini Election Commission Thaneo place like Galbagi all illegal migrants those who have enrolled their names in electoral roll. Their names should be deleted from the very electoral roll. Moronga Sini core demand tinini. Galbagi Sung submit like according to our decision CWC decision Tinisung Malaka. Avonbagi Sung during our discussion with the election commission বড় ফুললি অ্যাসুড থাকে যে ইমিডিয়েটলি অল মেটানটি টাকা ফাইনাই যেহেতু স্টেট নি ইলেকশন কা লোকাল বডি ইলেকশন কা আন্ডার দ্য কন্ট্রোল অফ স্টেট গভর্নমেন্ট কারণ বাকি স্টেট গভর্নমেন্ট বে কক সালায়া করে নাই অবন ডাক্তি ডক্টর ফাইনাল বাকি বড়ব বং অপিনিয়ন ন সুনো সাকা বড়ব এগ্রিড ন তামনাই নীতিগতভাবে গমরংকা তিনি সিনি ডেপুটেশন আসল কগ্র হামবাই Thank you. Previous government still prevailing. So anyway, today we want to remove this impediment of the feeling of the state government and learned journalists also. We have raised a good issue. Now our founder
Maharaj also stated and shared his idea. We'll see the response of the state government today and ahead of us. If they are still exercising their negative role, then we have every responsibility, every right to review our stand about our alliance with the BJP in the state also. So anyway, till that we are still waiting the response of the state government, how they will take it, how they will respond. Because they know, we know, yeah, we are part of the government. But the decision of, I think, last more than 5-6 months, they are already in the power, and we share the power very recently. Now we have explained our ministers, those who are with the state government, that they should also prepare the decision of the party, because the party may take any decision. So nobody knows how this will come and when it will come. But we are preparing our step also. But we are not in advance telling anything. Thank you. Yeah, very good. So responsible that way, since you are part of the government and your responsibility to convince your other parties also to organize this election. So where is the problem? Why you could not do that? Okay. Today we have given a deputation to the state chief election commissioners, and we have submitted memorandum. As you all know, in ADC always it is deprived. Not only this time, for since long, for the last 40 years, ADC was neglected. ADC people are deprived. This is all well known. And especially we request today that since we have already heard that July and within the August, Panchayat election is going to help. By hearing that, we also approach today. Since ADC village committee is pending for the last 2 years, more than 2 years, and it is not happening election. What is the reason behind? And also from Motha party, we have filed a case also in High Court. And High Court also have given a verdict that election should be held, BC election should be held immediately. We asked the reason why it is pending for the last 2 years. And also he mentioned there are 2 seats, ADC, MDC, Member of District Council seat also vacant for the last 1 year and more. One is Kulai Champahawar and Mandai Pulinpur. These are pending for the last 1 year. And it is the part of the deprivation, and our people are very much anxiety, very much feel deprivation. And also we ask why it is pending for 2 years. Assembly election is done within 1 or 2 months. We have mentioned the last assembly election also. And it is pending for the last 2 years. And they try to argue, they try to mention that since ADC have no any rule, there is no duty bound that by-elections should be conducted within 6 months. There is no rule in ADC. They have given this feedback like that. But only mention as soon as possible, by-elections should be conducted. As soon as possible, this is what is mentioned. That means there is no mention any date. 6 months, 1 month, they don't mention like that. But the word is mentioned that as soon as possible mean you have to do very earliest. So this also kind of the thing, but he argued that this because state ADC election is fully controlled and managed by state government, and assembly and parliament is controlled by central government. So there is a difference. So it is, we have only understood the state government negligence. State government is not very serious. So this thing we have put up our memorandum today. And let us watch and see. They say they are trying their best. Even governor also called them. The election commission he mentioned. Even governor also called them to do the as soon as possible.
BC election. So today, I think, of course, we have given a good response. The two officers sitting there, they have given a very good response. They are very cooperative. And let us see and wait. We request also, since Panchayat election is going to held in the month of July and August, why not we can collapse BC election together? Otherwise, again, it will take time. No? Every year, every month, there is election will take place. So why not do together? It will be good for everybody. Like BC election, Panchayat plus by-election. These three elections can be collapsed together and can be performed. But they say, let us see, let us discuss. They say they will discuss with the authority. They are also in favor of our argument. Yes, it is good if we can go together. It will be good for the people and for the state. So this is our today we have discussion with the election commissioner. Let us see. Let us watch and see. But sir, I want to raise one issue. For yesterday night, that is, we were 8 people. We joined together, and we have discussed about 2 pending seat of ADC, and why this village committee election is not held. So these were the issue, including Panchayat also, because these all elections are very much essential for the village development also. And commissioner was trying to justify there were some technical problem, this and that. We said that okay, we humbly agree that you may have some problem, but do you justify that for a long time village people are deprived of their genuine right? Because the village committee is so important for the village people, and Panchayat also, and ADC seats also. So we have appraised him, we have requested him to come away from different barriers of his created problem. And he was summoned by governor also. He said the same thing. And we finally told him whether you are convinced that you are really trying to overcome the barriers of constitution or state government or district council. Some other problem may be there, but whether you are trying to overcome them and hold election. According to him, finally he said in August they will complete this Panchayat election, and from that election, after next 4 months, they can hold the village committee also and district council 2 seats also. So that's what he was assuring us. So we say that we do not come here for sort of just debate, but we want that our village people should be covered under constitution. And it's not that you or I or we want to do this and that only, but that is a mandatory. People want their rights through election. This is the constitution of our sovereign India. So next issue I will request my honorable CWCD members to share it. Thank you. Nati, Yeah, I'm not moving. I'm just. thank you very much. You can start. সবাই নমস্কার। আজকে পরশুদিন আমাদের ভিডিও কনফারেন্স সিডব্লিউসি মাননীয় সদস্যগণের আলোচনা এবং সিদ্ধান্ত অনুসারে আজকে আমি আর আমার মাননীয় সদস্য মেঘার কুমার জমাতে মহাশয়, রাজেশ্বর মহাশয়, আমরা 3 জনে স্টেট ইলেকশন কমিশনের সঙ্গে আমাদের 11টা থেকে প্রায় 12:30-1টা পর্যন্ত একটা সাক্ষাৎ হয়। সেই সাক্ষাতে আমাদের মেমোরান্ডাম অনুসারে আমরা এখানে এটার উপরেই যত আমাদের প্রেশার যে আমাদের 2টা যে পেন্ডিং যে এডিসির কনস্টিটিউয়েন্সি, এটা কোনো বাই ইলেকশন হয় নাই। কমিশনার ওখানে বলার চেষ্টা করলেন যে এডিসির ব্যাপারে ঠিক অ্যাসেম্বলির কিংবা লোকসভার মতো নয়, এইভাবে উনি বললেন। যাই হোক, আমরা বললাম যে এটাও ইলেকশন তো ইলেকশন,
এবং 6 শিডিউলেরও ইলেকশন। এগুলি আপনারা কমিশন থেকে পজিটিভ যদি স্টেপ নেন, এটা আমরা রিকোয়েস্ট করি। হাইকোর্টের 2টি পরপর ভার্ডিকও অমান্য করা হয়েছে, এগুলো আমরা উল্লেখ করলাম। গ্রামে তো কোনো কাজ টাজ নাই যদি ভিলেজ কমিটি ইলেকশন না হয়, এটা একটা। তারপরে এখন তাই উনি বললেন যে পঞ্চায়েতই এটা আগস্টের মধ্যে করা হবে, এরকম একটা উনি বললেন। তারপরে 2টা এডিসি সিট ব্যাপারেও উনি আলোচনা করেন এবং পঞ্চায়েতই ইলেকশনের পরে 4 মাসের পরে অন্য কোনো ইলেকশন আমরা করব, তার মানে নভেম্বরে গিয়া বাদ বাকি ইলেকশন করবেন, কিন্তু এখন আগস্ট মাসে পঞ্চায়েতই ইলেকশন আপনি করবেন। তারপরে আমরাও একটা যুক্তির মধ্যে গেলাম যে ইলেকশন তো ইলেকশন ডিপার্টমেন্টের ব্যাপার। আপনারা যদি আপনাদের ইচ্ছা কিংবা কোনো এক ব্যক্তি কিংবা 2জন ব্যক্তির ইচ্ছাকৃতভাবে আপনারা এইসব যুক্তি পাল্টা যুক্তি দেখান, এই তর্কতে আমরা আসবো না। আমরা চাই যে ইলেকশন তাড়াতাড়ি হোক। এডিসি এরিয়াও তো আমাদের ত্রিপুরার এরিয়া, তারা তো প্রায় বহুদিন, এইসব আমরা যুক্তি ওনাদেরকে বললাম। ফাইনালি ওনারাও কনভিন্স যে এটা আমরা করা উচিত এবং আমরা সিদ্ধান্ত আছে এখন রাজ্য সরকার থেকে কোনো প্রবলেম হবে না। প্রথমে এই পঞ্চায়েত ইলেকশন ওনারা করবেন আগস্ট মাসের মধ্যে। কাজেই এইভাবে যদি কোনো একটা চিন্তার ওইদিকেই গুরুত্ব দেওয়া হয় এবং যেগুলি পাবলিক কনসার্ন গ্রামাঞ্চলে, যেটা এডিসি এরিয়াতে অনেক ব্যাকওয়ার্ড রেচেট, আপনারা সবাই জানেন, এইসব এলাকাতে কোনো সরকারি কাজ নাই। এইভাবে এখন প্রায় 2 বছর মানুষ অসুবিধায় আছে, এইগুলি আমরা উল্লেখ রাখলাম। আমরা তর্ক করি না, আমরা বললাম আমাদের তর্কের কোনো প্রয়োজন নাই। আপনারা যদি মনে করেন সংবিধান অনুসারে আপনারা করবেন। এবং রাজ্যপালও ওনাকে কল করলেন, কেন এরকম হইতেছে বলে উনি প্রশ্নের সম্মুখীন হইলেন। পরে তাদের যে রাজ্য সরকার থেকে বিভিন্ন জিনিসগুলি তাই বললেন, এটা উনি বললেন। যাই হোক, আমার সহকর্মী মাননীয় মেবার কুমার জমাতে CWC মেম্বার এবং মাননীয় রাজেশ্বর দেববর্মা মাননীয় আমাদের CWC মেম্বার পরশু দিন রাত্রে আলোচনাতে ওনারা সবাই আছেন। আমাদের ফাউন্ডার মহারাজ কি প্রদ্যুৎ কিশোরও উনিও যুক্ত ছিলেন। ওইখানে আমাদের সিদ্ধান্ত অনুসারে আজকে আমরা চিফ ইলেকশন অফিসারের সঙ্গে আমাদের দেখা করি। তারপর বাদ বাকি বিভিন্ন আলোচনা আমি ওনাদেরকে অনুরোধ করব আলোচনা করেন। স্যার একটু সামনের দিকে sini aku একটা এডিসি ভিলেজ গাঁওর এডিসি বিসিঙ্গ কাউন্টিং খানে নেবগিনা ভাবে লড়াই করার জন্য প্রস্তুত হওয়া দরকার টিপ্রা থাকে। এই ব্যাপারে কি হ্যাঁ, এটা তো এখন তো দেখা যাইতেছে যে রাজ্য সরকার তো সময় সময় নেগেটিভভাবে চলাফেরা করে। আমরা অ্যালাইন আছি, আমরা এটা গ্রহণ করি। যদি স্পেসিফিক তাদের কোনো গাইডলাইন থাকে, তারা যদি না করে আমরা কেন থাকবো এখানে? আমরা তো আমাদের তো যথেষ্ট রেসপন্সিবিলিটি আছে না টু দ্য পিপুল অফ দ্য স্টেট। আমরা আমাদের যে দায়িত্ব আমাদের করতে হবে, দায়িত্ব যদি আমি করতে না পারি আমি কেন এখানে থাকবো? No, your party had signed an agreement in New Delhi. After that court demand of separate state, there was an agreement. Are you not happy how the things are going on? We are also not happy. That's why we have told our founder, Maharaj Pradut Kishore, and he is also very unhappy. On what? On why they are not implementing, why they are not respecting our tripartite Agreement. Yeah. So I think there will be some, It may break. yeah, there may be some changes of idea. তাহলে কি আপনারা কি একা লড়বেন পঞ্চায়েত এটা নির্বাচন? এখন আমরা বলবো না। we are ready. Are you getting ready to fight single identity? We will be happier For what? for separate. Separate. যেহেতু আপনারা Not be a part of the government? No, it may be, but party is different, no? Party is different, but you are in the government now. Yeah, there may be. and also your different ministers functions. are not happy with their Very much. departments. We know it. Therefore, I think we cannot just remove our identity of regional party.
You cannot remove. Yeah, we are all mentioning that we want to stick to our regional party identity. Is the type of threat, can you consider it to the state government? We don't know it. It is their matter, you can ask them. It will No, decide. from your side, From our side, we will be ready and happier to fight separately. separately. এই বিষয় নিয়ে কি আপনাদের সাথে কথা হয়েছে না, এ যেহেতু পর্যন্ত অফিসিয়ালি কোনো হয় নাই। But you are not happy with the tripartite agreement, how it is No, being? no, because Home Ministry has to organize to sit at least first meeting. They have They are not. not doing it. So they are not serious that way? It appears you can just ask They're taking them. time. They're taking time. So we are observing. Let's Yeah. see, since Okay. the Please ask them. new government is